Әнші Диас Аблаев өзінің Инстаграм парақшасында жуырда ән шығаратынын айтқан еді. Енді міне сол күнге де келіп жеттік. Күні бүгін Диас біздің арнаға кезекті туындысын алып келді. Оны сіздердің назарларыңызға ұсынуды жөн санадық. Ән «Сөндірме» деп аталады. Сиқырлы өмірдің жолы, көкке қолын созған шыңдарға толы. Өзіңе бойсындыр оны. Осылайша әнші оқырмандарының үмітін сөндірмеді. Диас аталмыш әнге алдағы уақытта бейнебаян түсіремін деп отыр. Ендеше Аблаевтың жаңа жұмысына бағаларыңызды бере отырыңыздар. Ал бейнеклипті де көп кешіктірмейді деген сенімдеміз. Айтпақша, әнді сіздер қазірден gakku.kz сайтынан тыңдап, өздеріңізге жүктей аласыздар.